Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ubit that jok saleuem lagoe mi. Sabab na ureuëng ubit. Na bang ureuëng ubit saleuem-saleuem ubit bak geujaweueb. Kiban tapeugah teuma umi na lôn meungon ngon ureuëng meukat balon. Lôn yue pasoe angén lam badan lôn tuan bacut. Lôn kheun bak ureuëng meukat balon, "Hai bang, lôn pasoe angén lam badan lôn tuan bacut." Barangkaho lôn jak dakwah bak teungku pun dakwah pih jok that lagée bleuet tade. Geukheun lé ureuëng meukat balon, "Hai teungku, ka lheueh kamoe pasoe-pasoe angén lam badan droe." "Hai da angén." Mungken thang boco alo. Lôn grob lam kulah lôn eu pai teubiet keuboh lôn ngat lôn neuk dho boco mangat hi rayeuk. Maka sengaja lôn tuan mak ka lôn pakek-pakek bajée rek. Mungken dan lôn kalon lôn tuan baroe lam dakwah hana lôn pakek bajée jubah. Sering lôn pakek jas. Pakon lôn pakek bajée rek mangat hi rayeuk. Tapi ubit cit peugah lé ureuëng. Teuma walaupun ubit mak meutuwah ayah berbahagia, neumeudoa bak Allah malam nyoe mantong bék teuga that angén. Nyoe teuga angén takot, iba pot angén rot lôn tuan u yup peudiup. Susah panitia. Nyang keudua, neumeudoa bak Allah malam nyoe bék na ujeuen. Kareuna meunyoe ujeuen teuk takot banjir, mamé lôn tuan payah cok keudeh babah kuala. Ka payah boh jaréng panitia. Teuma ureuëng droeneuh ureuëng agam peunan teupeu ya. Watée lôn tuan ék phon tanyoe, watée trok phon bika ka meuhi ureuëng inong geucukéh mieng sabe keudroe-droe. Na tipu-pu keuneuk peugah. Ureuëng droe hana teupeu putra keuneuk peugah, lôn dong deungoe tanyoe. Keuneuk peugah lom. Nan teupeu ayah putra keuneuk peugah. Cit ka tanyong bak teungku dakwah nyan, peue ka lheueh sunat. Nyang pike lôn tuan malam nyoe gohlom sunat teuma geu-eu beuet that. Nyoe dan eu beuet 75 ka umu. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du, faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim, wa sadaqa Rasulun Nabil Karim, sadiqul wa'dul amin. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Banmandum pujoe geutanyoe puwoe keupada sidroe Po teu Allah Zil Jalali wal Ikram. Ateueh rahmat dan karunia-Nya Allah nyang seulalu sabe-sabe geutanyoe rasakan sampoe malam nyoe. Ukeue nibak nyan, seulaweuet beurnadakan saleuem, mari keuh sama-sama saban sari sabe-sabe tanyoe meulakée, tanyoe meugadée bak sidroe Po teu Allah, Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu neupeusampoe keupada sidroe junjungan alam, yakni Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kepada para sahabat beliau sekalian ban bandum, kepada tabi'in, tabi' tabi'in, ulama yang mutaqaddimin, dan ulama-ulama yang mutaakhirin, dan ulama-ulama yang udeb semasa dengan udeb geutanyoe uroe nyoe. Haka mak dan ayah lôn tuan muliakan bandum. Ulama nyoe mak meutuwah ayah berbahagia, lampu dunia. Tukang peupeungeuh geutanyoe, tukang peuteubleuet mata geutanyoe dan aneuk geutanyoe di bidang ileumèe agama, nyoe kheueh ulama mak meutuwah ayah berbahagia. Ulama nyoe laksana payong, teumpat meulindong bagi geutanyoe umat di bidang ileumèe agama. Mak meutuwah ayah berbahagia. Maka meunyoe meunan, rayeuk that-that mak meutuwah ayah berbahagia jasa-jasa para alim ulama. Sehingga Nabi lam saboh hadis neupeugah, "Laulal ulama lakanan nasu kal bahaim." Haka mak dan ayah, geupeugah lé Nabi, andai kata hana ulama di ateueh peurmukaan bumoe nyoe, sunggoh udeb geutanyoe umat manusia nyoe mak meutuwah ayah berbahagia, laksana binatang. Sama cit ngon awak nyoe, pajoh-pajoh padi, pajoh bak bungong keunan mak. Meunyoe hana ulama mak. Maka meunyoe meunan rayeuk that-that jasa alim ulama. Maka harapan lôn tuan malam nyoe mak meutuwah ayah berbahagia, bèk na di antara geutanyoe malam nyoe, baik nyang ka na malam nyoe maupun nyang na di sekitar nyoe, nyang memang até geutanyoe, haba geutanyoe hana lé cinta kepada para alim ulama, bahkan memfitnah, mencaci para alim ulama, nyoe bèk mak meutuwah ayah berbahagia. Pakon lôn tuan peugah? Karena zaman-zaman nyoe mak meutuwah ka trok lagèe zaman-zaman nyang awai dan agak beda. Pakon lôn tuan peugah? Zaman meutuwah, ingat mak meutuwah ayah berbahagia. Kafé dihina ulama, kafé dicaci ulama, kafé difitnah ulama. Kafé dihina ulama mak meutuwah ayah berbahagia. Kafé dicaci ulama, kafé difitnah ulama wajar. Karena kafé musoh Allah. Karena kafé musoh agama. Tetapi uroe nyoe mak meutuwah ayah berbahagia, lôn tuan merasa sedih. Pakon? Uroe nyoe na bansa Aceh uroe nyoe. Na ureueng Aceh uroe nyoe nyang até gobnyan hana lé seunang keu ulama, bahkan mencaci, memfitnah para alim ulama. Maka meunyoe na mak meutuwah ayah berbahagia di gampông tanyoe nyoe, ureueng nyang hana lé seunang keu ulama, bahkan mencaci, memfitnah para alim ulama, berarti ulèe ureueng nyan mak meutuwah ka sama ngon ulèe kafé Yahudi, ulèe ureueng nyan ka sama ngon ulèe kafé Majusi, ulèe ureueng nyan ka sama ngon ulèe kafé Nasra. Peue peugah kafé Taremi? Hana kafé Taremi lom teuingat lôn tuan. Watèe lôn tuan beuet-beuet 13 thon di Samalanga mak, gohlom pernah lôn tumpok lam kitab kafé Taremi, hana barang. Ureueng droeneuh ujong rimba ka na kafé, kafé Taremi. Kafé barô peue? Enteuk hana enteuk, ka na kafé Alimi, kafé Taremi, kafé mi, kafé Seudap, nyan gawat lom. Kafé Seudap pakai kicap, pakai saus. Hana mak, kafé na kafé Majusi, na kafé, kafé Yahudi, na kafé, kafé Nasrani. Maka harapan lôn tuan mak meutuwah ayah berbahagia, tanyoe nyang ka hadir malam nyoe, baik nyang na di sekitar nyoe maupun nyang ka na lam peukarangan dakwah nyoe, bèk na geutanyoe mak nyang até hana lé seunang keu ulama. Bèk na nyang até tanyoe benci keu ulama, nyoe bèk. Sabab uroe nyoe macam-macam alasan ureueng dum. Ladôm ureueng beuralasan meunoe, Teungku, lôn hana seunang lé até keu ulama uroe nyoe. Lôn hana lé seunang até keu pimpinan dayah uroe nyoe, keu teungku lam gampông uroe nyoe. Pakon? Pane na teungku, teungku, teungku lé nyoe moto mewah-mewah tagé. Nyang ka laén lom tanyoe. Sebab geutanyoe uroe nyoe mak meutuwah ayah berbahagia, watée geukheun teungku lam gampông, pimpinan dayah, adak jih beupakée keupiah mak beusingét meunoe. Lé nyan ija krông keunan mak lagée kheun ureuëng jameun beumeuper. Beujeuet khôb aneuk iték tadi, ruak, ruak, ruak. Jeuet khôb aneuk iték nyan barô teungku. Tapi meunyoe ka geuék moto na nyang kheun teungku nyan ka meudonya. Udeb lam donya kiban bék meudonya, peureulée akhirat lôn lam kubu deh. Nyoe bék geutanyoe gara-gara that ulama geuék moto mewah mak, tanyoe hana lé seunang até keu ulama. Bahkan mencaci, memfitnah, peugah meulikot, teungku nyan hana beutôi lé, beda ngon teungku jameun. Nyoe mak peumikiran atai tanom lé Yahudi mak meutuwah ayah berbahagia. Bék na lam ulée tanyoe. Meunyoe na peumikiran malam nyoe droeneuh nyang ka na dalam peukarangan dakwah mantong na peumikiran lagée nyoe, singoh beungoh laju bék peuteulat lé. Bila peureulée malam nyoe, pugoe toke dosmir, buka ulée, rhah mangat gleh. Nampak mak. Sebab ladôm ureuëng hana teunang keu ulama gara-gara geuék moto mewah, geubloe péng droe, geulakée péng bak tanyoe, ka tanyoe benci di ureuëng. Toh tham ék moto mewah mak. Hana geutham, bahkan nyang meunurot lôn uroe nyoe, abu-abu di Aceh uroe nyoe, pimpinan-pimpinan dayah di Aceh uroe nyoe, teungku-teungku lam gampông uroe nyoe adak jeuet, moto mak kan beu-Alphard mandum geuék. Yum similiar leubeh pakon. Makin mewah makin nyaman. Mana abu-abu uroe nyoe di Aceh, ka abu-abu ka laéh-laéh, ka tuha-tuha umu, ka lanjut usia. Meunyoe geuék moto Chevrolet thon 76. Kursi teumpat duek jak lagée panteue trieng. Meunyoe na teumut beureutoh. Geujak seumeubeuet keudeh u Lamno mak. Oh trok lé phon, inai seulawah lé phon. Keuneuk kheun-kheun lé awak nyoe peue kheun meusen giléng. Nyan lé pak moto giléng nan ho. Ipeugah lé awak nyoe nan na beusoe beurani dalam. Na mak trok keunan moto meukarat. Lé nyan geulalui inan seulawah nyan trok keudeh gunong, Gunong Geurutée, Gunong Paro, Gunong Kulu. Meunyoe moto Chevrolet thon 76 geuék lé abu gak seumeubeuet u Lamno. Thep, thop, thap. Tujoh ga meuantok-antok ulée abu. Malam nyoe gak seumeubeuet dua ga minggu biak opname. Geuneuk jak malam singoh lom, hanjeuet geujak lé pakon ulée ka gak keumong ngon meuantok-antok. Ma meunyoe moto mewah Alphard bang geuék. Hék geuwoe gét seumeubeuet. Hék geuwoe tausiah geuteutel kursi geuéh malam singoh jeuet geujak lom. Maka jih mak meutuwah ayah berbahagia, bah ulama geuék moto mewah. Bahkan hana meunentang, hana ayat, hana hadis. Meunyoe na mak meutuwah ayat dan hadis nyang peugah, hanjeuet ék teungku-teungku, ulama-ulama moto mewah, malam nyoe keuneuk bloe tuan cerita, peuék keunoe ayat nyan, pat ayat. Hana mak. Hana hadis nyang geutham ék moto mewah. Hana. Bahkan meunyoe dalam saboh hadis, kriteria bahagia, rumoh luwah, kendaraan mewah, istri salehah, rezeki mudah. Lôn ulang sigoe teuk mak. Peuet boh konsep bahagia mak. Meunyoe hana nyoe na peumeulempoh. Geupeugah lam saboh hadis kriteria bahagia, rumoh luwah, kendaraan mewah, istri salehah, rezeki mudah. Anu. Keunan teubuet na kendaraan mewah mak. Hana geutham. Hana geutham. Empat lah. Bèk tanyoe ka rubah bak duek ada daeu teungku geuék moto. Sebab uroe nyoe hék geutanyoe mak. Cukup hék uroe nyoe, etika jangankan jeuet keu teungku pimpinan dayah. Keu peurumoh teungku mantong uroe nyoe meuninggai galom maté ka deh. Payah pasoe gapeue lam punyueng. Geujak bak keudè kupi, geujak bloe kupi, udeb beungoh 2000 na geupakèk gleueng-gleueng Malaya, meudua krek kon gleueng asli. Gleueng Malaya bang geujak rugoe pit jaroe sigoe. Cit ka na ureueng laén, "Hai, ka eu nyan ka keunong gleueng barô peurumoh Teungku Imum nyan. Thang péng jakeuet." Ka péng jakeuet bak jaroe Teungku Imum. Macam model deh ureueng mak. Macam-macam biasa ureueng duek. Teungku keuneuk bloe jazirah sikrek ija-ija barô keuneuk pakèk. Ka geupeugah patôt pihak lakèe péng buleuen nyoe ho bak ija nyan meusaho. Nyoe ban-ban beudôh makam nyoe jeuet pimpinan dayah bak. Leubeh-leubeh bak hi lôn kalon sang nyoe agak-agak teungoh-teungoh bangon bacut. Nyoe tanyoe ôn punyueng beutiga, beuteubai, beukeubai. Maka meuwoe bak keu laptop bak haba bunoe, bèk sampai deungon ta ulama geuék moto mewah keunoe benci keu ulama, tanyoe bèk bak. Ka saboh alasan ureuëng hana seunang keu ulama uroe nyoe. Ladôm ureuëng laén lam alasan. Teungku, ilôn hana seunang lé até keu ulama uroe nyoe. Pakon? Pane na ulama-ulama uroe nyoe rumoh ubé-bé raya keu bak ka laén lom tanyoe. Adak jeuet nyang beutaeu teungku lam gampông pimpinan dayah rumoh beumeutumpang lagée nyoe. Teuka angén puténg beuliung sigoe mah beumeukhôb teungku sigoe ngon rumoh. Nyoe barô beutôi ulama geutanyoe. Teuka geupakèk bajée gét-gét mantong ka meudonya, hana beutôi lé teuntang. Cukup that hék ulée ureuëng Aceh uroe nyoe mak. Kiban cit teungku uroe nyoe dak jeuet beumeuék mata. Kupiah beumirah beuboh situi, beusingét lom. Tilok beupakèk siblah sapeue, siblah Swallow, siblah Jepang. Nyan teungku akhirat. Meunyoe na nyang agak-agak steady bacut, nyan cit ka kheun ka meudonya teungku nyan. Lé kiban deh kheun teungku akhirat. Nyan peureulée beumeuakhirat abéh mak, payah pakèk ija kafan, payah pakèk bajée. Lôb lam kubu nyan ka akhirat nyan. Nyang pat mak, ka dua boh alasan ureuëng hana seunang keu teungku keu ulama. Ladôm ureuëng laén lam alasan teungku lôn hana rab até lé keu teungku lôn nyoe. Pimpinan dayah uroe nyoe pakon? Pane na teungku, pimpinan dayah uroe nyoe teungku-teungku lam gampông uroe nyoe. Ka deuh cok péng peumeurintah. Nyan na inoe. Na nyang kheun lam teungku jameun pijeut-pijeut ka deuh geukalot dalam guha. Teungku jinoe teumon-teumon ka deuh éten bak rumoh raja. Nyan haba kaphé. Beuh, tho tham jeuet cok péng peumeurintah mak. Lôn peugah bak droe lôn peuturi bacut malam nyoe mak. Péng peumeurintah hai mak dan ayah, nyan keunan tamak peumeurintah. Keunan tamak. Péng peumeurintah nyoe hai mak dan ayah keunan tamak keu ata ayah peumeurintah. Teupeue cit, péng peumeurintah nyoe ata tanyoe rakyat. Peumeurintah nyoe peungelola sagai. Daripada péng hasil nyan na hasil alam, hasil méuh, hasil laôt, hasil pertanian. Man teungku péng peumeurintah nyoe ka meulawok-lawok teungku. Inan na péng pajak lonte lom teungku. Na péng pajak minuman keras lom teungku. Jadi meunyoe teungku uroe nyoe pimpinan dayah, pimpinan balée pesantren ka geucok péng peumeurintah, berarti teungku nyan hana lé beutôi. Tho peugah. Mak meutuwah ayah berbahagia. Geupeugah lam kitab Bughyatul Murtasyidin. Jeuet tacok péng peumeurintah. Seulama péng peumeurintah nyang dijok keu geutanyoe nyoe hana pasti daripada ata nyang hareuem. Man teungku lagée bunoe tapeugah péng peumeurintah nyan kon na nyang meulawok-lawok, na péng pajak minuman keras, pajak sabu-sabu, pajak lonte lom. Memang nyoe péng nyan meulawok-lawok, inan mandum na inan. Tapi nyang dijok nyan na pasti ata hareuem. Hana kan? Na pasti? Hana. Maka geupeugah lam kitab Bughyatul Murtasyidin, kitab Bughyah. Jeuet tacok péng peumeurintah seulama nyang dijok nyan hana pasti ata hareuem. Na muphom, mak? Ha? Hana. Keucuali geupeugah lam kitab Bughyatul Murtasyidin, barô hareuem tacok péng peumeurintah. Geucok péng pajak lonte 20 juta. Ijak bak pimpinan balée tanyoe malam nyoe. Teungku, Umi, nyoe pat péng 20 juta, Teungku peugét balée, Teungku peugét teumpat udhu, Teungku peugét bilék-bilék teumpat peunginapan santri. Nyoe pimpinan dayah nyoe barô hareuem cok. Na meupat. Nyan barô hareuem. Lagée ureuëng sidroe ureuëng agen buntu. Geumeukat pih na, geumeublang pih na. Meuseudeukah keu geutanyoe 20 ribée péng langkée. Tapi péng nyang dijok nyan hana pasti peue péng keunong buntut, peue péng ata ipeubloe padé bunoe, peue péng ata lagot meukat. Jeulaih geuh nyan buet hareuem juga na geupeubuet. Nyan peue jeuet tacok péng nyan? Jeuet. Keucuali geuduam keunong buntut. 30 juta, icok péng jok teuh, nyan barô hareuem cok. Nyang na geupeugah lam kitab nyan, makruh tacok péng peumeurintah bila hana pasti ka meulawok-lawok. Makruh, bukan hareuem. Salah-salah tanyoe uroe nyoe. Dan meunyoe nyoe zameun hana jeuet tacok péng peumeurintah, tapeudong balée, tapeudong dayah, tapeudong pesantren, hana jeuet tacok péng peumeurintah, hana meujan lheueh mak. Hana meujan lheueh ayah eu. Phon ta-eu balée 14 pha. 2 thon geuseumeubeuet balée 13 pha tinggai. Meuapi-api, meuapi-api lagée nyoe, keu lé aneuk miet, hana gaya beuet goe, han kujok jak lé. Ateueh balée na burông tujoh. Padahai pha balée han seb lé. Geuneuk cok péng, geuneuk peudong keudroe, hana péng. Bantuan dari gampông tan, péng peumeurintah han jeuet tacok, balée brok keudroe. Gayông teumpat tui seumbahyang phon saboh. 2 buleuen peulom reutak namiet bubena lhée boh seureubée deungoe. Kai tui seumbahyang gayông, pum ipèh ngon tum, tum lé. Siblah tinggai gayông. Kon lé saboh siblah teuh crông ie, watée neuk ro, neuk rhah gaki, ka ro ie beuna siblah gayông. Maka payah tacok. Ureuëng jinoe beda ngon ureuëng jameun. Ureuëng jameun teuingat lôn tuan. Watée masa lôn tuan beuet-beuet mantong na tanyoe inoe ho. Lôn tuan nyang mita sumbangan jameun ban meujak bak barata rumoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Droeneuh luwa kamoe dalam. Kamoe dari dayah pulan mak lakée sumbangan cukôp untuk peugöt bilék pembangunan. Teupo teungku, keu dayah, teungku tamong laju, meunyoe rumoh jameun teuingat tuan masa muda-muda lôn mak jameun keunan. Ya golom teuingat lôn, golom teuingat droeneuh teuingat na mak. Rumoh jameun rumoh Aceh, teungku ék laju keudeh u Seuramoe, teungku cok padé laju saboh umpang rayeuk keu dayah. Nyan ureuëng gampông jameun. Ureuëng jinoe, "Assalamualaikum." Kamoe mak lakée sumbangan bacut untuk keu peugöt bilék, peugöt kulah meucét balée-balée, balée golom meucét mantong deuh bapeuen asli. Geuseuôt ureuëng jinoe, mak, mai gampông nyoe ho, mai gampông daerah lôn tuan, mungken bacut tahu gampông nyoe. Lakée meuáh teungku, hana ureuëng po. Man, nyan model man mak. Han tacok pemerintah tapeugah. Teukeudi na geumita seumangat, teungoh tapeugah haba dakwah geumita seumangat. He, aneuk miet peujak kotak hana geuboh-boh. Maka meunyoe lôn dakwah mak, barangkapat lôn dakwah, meunyoe na ureuëng mita seumangat, bék theun, culok di muka mak geuboh. Teukeudi lheueh geubileueng seumangat, seukian seumangat, lôn kheun bak ureuëng mita seumangat. Bék neujok keureutah jumlah seumangat keu lôn watée habéh dakwah lôn tueng. Kiban cit, neujok keureutah jumlah seumangat lam kotak inoe lôn baca padub jumlah. Ban lôn eu ureuëng teukeudi ramé, ma nanti malam nyoe tujoh droe deungoe ureuëng. Biasa tanyoe meunyoe Isra Mi'raj hana ramé ureuëng peugah, hana peumpruek meunoe cok roh. Meunyoe mulod ramé ureuëng bak peugah lé keunong peumpruek cok roh meunoe. Nyan cit ka tabiat droe ureuëng Aceh. Daerah lôn di main oh macam tahu cit. Keungkah. Jadi ban tabaca seumangat seukian seumangat. Lôn kheun bak panitia, neuteujak balek sigoe teuk, neubalek sigoe teuk. Sabab ureuëng nyoe hana peue tatheun lé. Mita seumangat ya, mita seumangat keu peugöt balée. Nyoe duek noe, nyoe na ureuëng peujak kotak noe. Nyoe duek noe ureuëng. Tan leubeh meu-75 ribèe. Maka meunyoe lôn ureuëng mita seumangat lôn yue kheun bak aneuk miet, bék tatheun neuk meutuwah. Tajô di muka nyan hana geuboh bék kawé. Pakon nyoe zameun teumudé. Han patéh neurasa keudroe neuh. Ladôm bak geusôk péng, puak, 200 ribèe. Tapeuke ikheun lam seumangat, oh, bèrèh, 200 ju. Paji talop, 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 meurumpok ôn 1000. Nyan niet lom, ya Allah. Ngon lôn meuseudeukah nyoe neubi beutamong syeuruga, ya Allah. 1000 ayah tamong syeuruga. Na gampông nyoe lagèe nyan mak? Hana. Inoe le-le geuboh seumangat nyoe mak. Meunyoe na 500 ting geuti. Péng buleuen mantong, bèk takheun péng laén, péng buleuen. Péng buleuen mak. Lôn tuan ureueng seumeubeuet jih mak. Lakèe péng buleuen 5000 sibuleuen. Hana le mak 5000. Ungkoh peurunoe aneuk droeneuh, nyang hak droeneuh peurunoe ileumèe agama aneuk miet bubena mak, droeneuh mak, droeneuh ayah, wajéb peurunoe ileumèe agama keu aneuk, kon kamoe teungku. Teuma kareuna droeneuh kadang uroe nyoe le that ayah, ayah atom, mak plastik. Hana jeuet ileumèe agama. Neucok aneuk neujok bak teungku teubalée, geuduek teungku teubalée geupeurunoe aneuk droeneuh bubena lhèe boh sireutôh. Nyoe geulantoe neuduek droeneuh mak. Glah droeneuh ngon Allah geutem peurunoe teungku. Glah droeneuh ngon tanggongan ngon Allah ngon Rasulullah gara-gara aneuk droe ka geupeurunoe teungku. Teuma 5000 geulakèe péng buleuen sibuleuen. Ka geuneuk tôb lampu PLN hana pré mak. Leubeh nibak nyan geuneuk jok keu teungku-teungku peubantu nyang seumeubeuet nyan, sabab kadang na balée peuet boh, hana mungken geuseumeubeuet mam peuet boh balée sidroe, kon robot keu nyan. Na wali murid nyang kheun lom hai kupiké keu mak. Teungku nyan siat péng buleuen, siat péng buleuen. Nyang paih tacok lampu-lampu, tacolok labah teungku deh. 5000 sibuleuen péng buleuen, meunyoe takali mak meutuwah ayah berbahagia, siuyoe, padub siuyoe? 175 siuroe. Man 175 siuroe, ongkoh peurunoe aneuk miet droeneuh. Na wali murid nyang hana jok cit lom, kupiké keu mak, keu. Meunyoe 200 siuroe mak ongkoh peurunoe aneuk droeneuh bubena, siuroe simalam, sibuleuen 6000. Meunyoe 200, 6000 sibuleuen. Teuma nyoe 5000 kan 175 teuka. Na, nyang na jok. Mai gampông nyoe saya yakin-yakin geujok péng buleuen mandum ka, ya. Lôn tengok wali murid lé pimpinan dayah, pih hana lôn turi bak trok. Ai dakwah, pih dakwah mendadak. Kok jih lôn seulama lôn dakwah mak ka dua go, hai bantu-bantu ngon harab-harab meuninggai ku. Nan doh harab meuninggai mak, hai makna jih meunoe, hai buet bagian teugan gas moto kan doh. Hai lôn peugah nyoe bacut, ndak peugah keunan lom kan. Ha, jadi awai lagèe nyan cit. Pas geutelepon di Teungku Wahid ada nyan kan. Teuingat lôn tuan, Teungku Wahid mupok aneuk miet. Ka geujak di Tualang Cut, trok Jeunieb. Trok telepon dari Umi, Walid, lôn woe, tiak tinyak, tinyak ka teupok ngon moto. Man bak geudeungoe teupok ngon moto, peue teuma geudakwah, peue teuma geupeugah, geupeugah moto-moto ni. Geutelepon lôn pat Teungku Rafikal. Oh, nyoe malam nyoe na i rumoh Walid hana acara. Neubantu lôn, tiep teuma geumoe geupeugah haba. Han teupeue peugah lé, tinyak teupok moto nyoe payah lawa batot. Teuma taka lôn jak acara i Samalanga, lôn jak tiak lôn meurumpok ngon ureueng nyoe, lôn pajoh keu ureueng nyoe beurangkat batot keu Tualang Cut. Meugeuteupeue lôn, ya, abah nyan rab sama ngon nyoe cit. Trok keudeh lôn tapue tan langsong di panggong jih. Ukoran mak iplueng moto den, oten galom-galom na moto den mantong Honda, ka trép ka jadi. Paih trok nan di Ulim mak, na moto tronton reuloh saboh binéh jalan. Inyan pih that gawat, moto reuloh pakai hai kode bacut. Lampu tai pu, iboh sapeue dan karab mupok punggong tronton keu mak. Nyoe peugah haba agé na aju ureueng binéh pasi hana lôn tuan nyoe. Iban cerah na Meukah aju. Binéh pasi beureupok binéh glé keu imbang lawan. Bèk nak peugah kota ujong rimba nyoe malèe teuh. Bèk anteuk teungku iis peugah gampông kamoe glé. Ada ureueng dia peugah gampông nyang glé beungèh tu. Empat. Ya, dah, nyang peureulèe neupeugah kon nyan. Ukoran bak tapiké panitia hana piôh-piôh telepon man panitia uroe nyoe masôk göt mana sama ngon panitia awai. Hai meutu geuteupeue ata ka mendadak hana that lé telepon. Man nyoe watèe Samalanga dan mak hana tu'oh peugah. Lé tanyoe watèe meukarat telepon tak tabah honda kiban jarak dah grah HP. Bak kupiké-piké sayang ureueng nyan arak woe lam kubu droe ku. Meukrak kuré moto tronton dikeue, lampu tanu iboh rambu-rambu teungoh peugöt inan bak simpang di Ulim inan. Karab maté droe ku. Nyan mamba ukuran. Hai mak kiban da peugöt teuma bantu ngon ureueng nyoe da bantu nyan teungoh bantu nyoe. Lusa baru da bantu nyan lom ya. Kaya mak. Ha, nyang peureulèe keuneuk peugah kon nyan mak. Masalah péng buleuen bunoe. Ya, ureueng droen yakin-yakin bèk that teuma yum inan, ya. Ureueng droen yakin neujok péng buleuen mak, ka? Hana meununggak, ya. Nyoe sibuleuen lakée 5000 nyang mulai buleuen Januari ju nyan, keudeh neujok sigoe bak buleuen Desember mak. Hana meunonggak meusiat. Keudeh bak buleuen Desember sigoe geujok ju. Ya, hana meunonggak. Buleuen Januari geujok sibuleuen, buleuen Desember sibuleuen. Laén hom ni. Mak meutuwah ayah berbahagia. Nyang keuneuk peugah kon nyan, mak. Nyoe dayah, malam nyoe tapeugah haba bak dayah. Neubantu dayah, mak. Ya, dan bila meunyoe na peureulée na meuturi ngon awak nyoe, neuurôh bacut. Ambek yo, ambek keu proposal keu bunoe tapeugah hana geutham. Ya, nampak kan? Ya, ambek benci nyoe. Teuteue dayah geutanyoe sang ka hi ka geucok-cok péng bantuan. Pimpinan ka udeb mewah bacut nyang ka alergi di bak taduek nyoe. Nyoe bék mak meutuwah. Ayah berbahagia. Maka nyan penyebab lhée boh ureuëng benci keu ulama. Mudah-mudahan di gampông nyoe mandum sayang keu ulama, pimpinan dayah. Ka nyo, mak? Mak meutuwah ayah berbahagia. Nyan baru mukadimah, mak. Meupenghormatan kalon tu. Yang mulia yang terhormat, terutama kepada pimpinan dayah nyoe, tameulakée bak Allah, Allah Subhanahu wa Taala beu seulalu neubri keuseuhatan, sehat badan, sehat pikiran, droeneuh nyan dan keuluwarga droeneuh nyan. Mudah-mudahan dapat neubimbing, neudidik geutanyoe dan aneuk tanyoe sebagaimana biasa. Kemudian kepada seluruh dewan guru, baik yang mengajar putri maupun putra, yang terhormat Bapak Geuchik, yang mulia Teungku Imum, Imum Gampông, Imum Dusun, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat. Hana tuwoe cit penghormatan lôn tuan kepada umi-umi, ayah-ayah, para pengunjung dakwah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala pada malam berbahagia raya nyoe. Mak meutuwah ayah berbahagia, sigohlom tuan tamong lam dakwah, lôn tuan peugah bacut hana treb. Nyang peurtama mak, droeneuh mak nyang na neuba aneuk miet bebe noe, nyang kira-kira aneuk droeneuh bak dakwah hana dimoe, hana diklik, hana meuganggu, nyoe bék neucok neupuwoe. Pakon Teungku neupeugah meunan? Apabila aneuk droeneuh teungoh deungoe dakwah mak hana diklik, hana dimoe, neucok aneuk neupuwoe. Geulantoe neukheun bak aneuk-aneuk meutuwah, acara lagée nyoe rupa aneuk bék rôh gata ukeue-ukeue nyan aneuk meutuwah. Mak dan ayah nyang ka lheueh jak malam nyoe meurasa teulah. Nyoe keuh jeuet tuan peugah lagée nyan mak, teuingat lôn laju lôn tuan. Aneuk miet lawét nyoe geujak beuet ilakée poh Teungku. Kana uroe nyoe, geuwéng punyueng tigoe Teungku geura teulaék beuet. Teungku kutumbok lawan nanti. Nyoe aneuk miet geupuwoe bak dakwah lé mak ngon ayah jameun. Tiyue jak sikula ilok lampu. Ladôm tiyue jak beuet hana jak beuet, iduek bak keudè, di bak keudè, bak keudè wifi. Nam nyoe kai balek HP meunoe nyan mak nyang kabeh nyan. Hai kai wéng-wéng ulée aneuk, na héh geukhém nek lé na. Lalée ngon nek ri mak, lam HP. Maka neupeuriksa lam HP aneuk droe na nek, nyan na nek cok HP peupeue lam bageue. Nan teupeue nek mak? Kon nek jameun. Nek lawét nyoe, léleng ngon cit. Ha, nyang teuk tapeugah. Nampak mak kan? Ha, maka aneuk nyang ka neuba bak dakwah mak, bék neucok neupuwoe. Ma Teungku neupeugah nyan hana meuganggu. Ma meunyo na aneuk kamoe teungoh deungoe dakwah, ka meuganggu Teungku ka imoe. Droeneuh gadôh konsentrasi bak neupeugah haba kiban cara Teungku. Neucok aneuk mak, neupeuduek, neugiduek. Ma bék brat-brat that neugiduek deukeu meuninggai nyoe mak. Anteuk neu-eu aju nyoe aneuk miet, kira-kira ka meuganggu, ka mayang-mayang teungoh lôn dakwah, ka dimoe, nyoe maséng-maséng mak cok aneuk giduek aju. Bék brat-brat that neugiduek deukeu meuninggai deh. Kira-kira lheueh neugiduek ka prek-prek, peuthèe binéh, giduek laén lom. Kah? Dua boh sagai. Nyang keudua mak, huköm deungoe dakwah mak, huköm deungoe dakwah, soe peugah saboh? Huköm deungoe dakwah, huköm taát keu lakoe, peue wahé? Wajéb. Huköm deungoe dakwah mak sunat, huköm taát keu lakoe wajéb, ka nyan. Teungoh neuduek neudeungoe dakwah mak. Itamong SMS daripada lakoe neuh. Tut, tut, mami, pulang yuk. Tapi lagi kedinginan ni, Mi. Nyan mak neubeudôh neuwoe. Tuan lakée meu'ah mak kheun gata basa lôn nyan huköm lôn peugah. Neubeudôh neuwoe, pakon? Huköm deungoe dakwah sunat, huköm taát keu lakoe wajéb. Apabila droeneuh mak geupakat woe lakoe malam nyoe teungoh deungoe dakwah, hana tem woe, Droeneuh teugolong ureuëng hana taat keupada lakoe, ureuëng nusyuz keupada lakoe. Maka lakoe droeneuh mak hana wajéb lé kira nafakah lahé batén keupada droeneuh. Nyan teuk meudalée buet lôn nyan. Keumpat, teuma walau meunan, sithon sigoe tapeugah peurayaan acara Isra dan Mi'raj. Sithon sigoe. Nyoe leubeh-leubeh lôn tuan malam nyoe, nyoe cit kon jadwal droe tuan. Jadwal lôn kantô, peurtama sayang ureuëng droe. Bék lé neupeugah pengumuman tan teungku. Nyang keudua lôn bantu teungku sayang. Teuma lôn tuan dari Pidie Jaya lôn tuan jak keunoe. Ureuëng droe nyang pat rumoh sampéng-sampéng nyoe kadang. Alah bak gaya nyoe rumoh. Meunan-meunan. Teuma walau lagée nyan sigohlom habéh dakwah ka hana beudôh lé mak. Han kan? Walau meunan panitia, cok keureutah buku siôn, cok pulpen sikrek, tuléh judul. Ureuëng-ureuëng inong nyang woe bak dakwah beuklam kareuna meukarat that keu pakat woe lakoe. Teukeudi na ureuëng inong deungoe geuduek deungoe dakwah geuh, bék neukheun teupeu neugeuhém meunan. Meukarat. Ha, bék kheun teupeu, ya, dong bak pintoe geureubang kalon mantong. Deuh ta-eu toh ureuëng inong nyang woe, ta-eu toh ureuëng agam. Ha, lawan. Umpama kan? Ha, teuma walau meunan lagée bunoe tapeugah, sigohlom habéh dakwah, hana beudôh lé mak kan? Ha, han kan? Ha, beutôi kan? Ha, meunyoe na beudôh, keunan apa? Mak meutuwah ayah berbahagia. Maka pada malam nyoe mak, lôn tuan keuneuk peuturi bak ureuëng droeneuh ilée, toh umat Nabi Muhammad nyang seubeunarnya. Nyan kan peunteng cit mak, sigohlom tuan peugah masalah Isra dan Mi'raj. Kareuna uroe nyoe mak meutuwah ayah berbahagia. Geutanyoe malam nyoe, geutanyoe uroe nyoe taduek tadong, tapeugah droe teuh, "Hai, lôn nyoe umat Nabi Muhammad nyang beutôi-beutôi." Keu nyoe meunan mak? Tanyoe jeuet tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad nyang beutôi-beutôi. Tapi Nabi Muhammad singoh di yaumil kiamat, neutem meungaku geutanyoe seulaku umatnya. Tanyoe taduek tadong tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi. Allah singoh di yaumil kiamat neutem meungaku geutanyoe seulaku umat Nabi. Meunyoe sekadar mengaku mantong gampang mak. Contoh, na aneuk muda gampông nyoe. Peue gampông mak nyoe? Blang Rieng. Peue riek-riek ureuëng inong teuh mak? Kadang hana antai riek-riek hana meukawen, pun na Blang Riek. Andai kata na aneuk muda mak Blang Riek nyoe teungoh duek-duek bak wéng chip bak keudè kupi main judi online. Kheun sabe keudroe-droe, "Hai, lôn nyoe kan suami Syahrini." Anturi Syahrini mak? Anturi han taiman nyan. Mengaku selaku suami Syahrini siapa saja boleh. Tapi Syahrini yang dalam TV nyan, pernahkah dia mengaku aneuk muda di gampông Blang Riek nyoe selaku suaminya? Nyoe nyang masalah jih uroe nyoe. Tanyoe tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi. Tapi Nabi Muhammad neutem mengaku dan selaku umatnya. Uroe nyoe kadang na tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi. Kareuna lahé nanggroe Islam, ureuëng chik ureuëng Islam, ureuëng lam gampông tanyoe ureuëng Islam, bandum lam gampông tanyoe beragama Islam. Apakah tanyoe malam nyoe beutôi-beutôi selaku umat Nabi? Al-Quran selaku jawabannya. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah. Nabi Muhammad nyoe utusan Allah. Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar. Dan ureuëng-ureuëng besertanya Nabi Muhammad. Dalam artian umat Nabi Muhammad yang sebenarnya. Oke, mak dan ayah. Umat Nabi Muhammad nyoe dua macam, mak. Saban lagée ureuëng nanggroe jameun keunan teuingat masa-masa konflik. Ureuëng GAM dua macam, ya. Na GAM asli, GAM ék leubia, na GAM atom, GAM cantôi, ya. Meunan cit umat Nabi Muhammad dua macam. Na asli, na palsu. Lagée tabloe HP, mak. Pat tajak bak tukang ponsel, "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Droeneuh luwa, kamoe dalam." "Peue na?" "Mak mita HP saboh." "Peue HP?" "Samsung lah." Ikheun lé awak meukat HP, "Samsung kiban tapi, nyang asli, nyang palsu?" "Oh, na dua macam." "Nyoe dua macam." Ikheun lé ureuëng bloe HP, "Man beda dua, Pak?" "Beda dua, meunyoe HP Samsung asli, kamera trang, sulah. Man meunyoe nyang palsu, nyang KW replika?" HP Samsung palsu, ata rakitan ata Batam nyan, beda sagai, kamera hana trang, su hana glah. Malam nyoe tapoto kaméng, singoh beungoh neucok poto neuba bak tukang cuci poto. Oh, lirah poto, ban kalon ka leumo deuh. Ka dawa ngon tukang poto, ikheun lé tukang poto nyoe poto droeneuh kon. Ilôn bak dakwah Teungku Rafiqal beukelam, kaméng kupoto, pakon leumo karah. Hai nyoe poto droeneuh kon. Ilôn kaméng pakon leumo ka dawa lam keudè gob inan. Padahai beda ata asli ngon ata palsu. Kaméng tapoto watèe tarah muka kaméng hi muka leumo. Nyoe keuh nyoe beda dua. Maka jih mak meutuah ayah berbahagia, umat Nabi Muhammad juga dua macam. Na asli, na palsu. Teungku neupeugah umat Nabi Muhammad dua macam, na asli, na palsu. Man kamoe gampông Blang Riak nyoe peue asli peue palsu, Teungku? Takala nilai. Ureueng inong sang le palsu. Ureueng agam na tuah kalon lé, cit asli barang, aslang bari. Ma Teungku neupeugah umat Nabi Muhammad dua macam. Kamoe gampông Blang Riak nyoe meuneuk cék droe maséng-maséng malam nyoe. Peue asli kamoe, peue palsu. Efek na teuk mak. Apabila tanyoe hana teumasok umat Nabi Muhammad nyang asli, Nabi Muhammad singoh di yaumil kiamat hana tem bi syafaat keu tanyoe umat. Apabila tanyoe teumasok umat Nabi Muhammad asli, singoh yaumil kiamat meurumpok syafaat bak Rasulullah. Rasulullah neutem akui selaku umatnya.